peumimpin bansa Aceh bak umu 16 thon, aneuk Kuta Galong. Syahid lom beuliau nyan hana treb meurumpok ngon Abu Beureueh. Ia peugah bak Abu Beureueh, "Oh ka droeneuh Abu, nyoe Aceh akan tabi Islam." Neupike di wali nyoe ka dipeungeut lam bansa Aceh. Óh lheueh nyan wali neuwoe dalam nanggroe keunoe, neujak meurumpok ngon bansa Aceh. Teumasok le padub-padub ploh droe doktor ék keudeh u glé, meusapat deungon wali. Ka droeneuh, ci tulông peusapat siat aneuk bansa Aceh, kirém keunoe keu lôn keunoe u Libya. Lôn yue peurunoe iéleumé militer, lôn yue peurunoe huköm-huköm donya. Nyan jiteuoh meuhuköm singoh ngon huköm internasional. Dikheun bak ureuëng Aceh, nyoe bék lé rôh darah meusaboh titép pih bansa Aceh. Teunyata lheueh disuet bajée Aceh nyan, diwoe keudeh u Jakarta. Peue nyang ka tapeubuet nyang ka u likot? Geutanyoe tameuprang deumi na aneuk droeneuh, na syedara droeneuh, na ureuëng gampông droeneuh, deumi keupeuntengan bansa Aceh. Sampoe uroe nyoe na nyang mantong mupat kubu, na nyang hana mupat kubu. Tôb keudeh, nyoe bék neudeungoe lôn. Nyang peureulée neusayang Partai Aceh, bék neuseutôt lôn, neuseutôt Partai Aceh dan neuseutôt peujuangan bansa Aceh. Peujuangan nyoe, kareuna pakon uroe nyoe tapeuék lagée Mualem. Mualem sidroe panglima prang. Hana neugeusée meusaboh langkah pih deumi keupeuntengan bansa. Keubeutulan gobnyan neujak u Arab, jabatan ka rhot bak Mualem siat. Beudôh ulama-ulama, geuhôi ulama-ulama ulée Mualem. Ho neuka ulama-ulama jak keunoe u Banda Aceh. Nyoe uroe nyoe jabatan ka na bak jaroe lôn mungken padub uroe. Nyoe harôh tapeugét Ahli Sunnah wal Jamaah di Aceh. Bupati, nyoe keuh si Khalili, sidroe aneuk yatim, dan gobnyan dalam glé sibeurokon, dan saban cit lagée kamoe theun deuk, gobnyan pih neutheun deuk. Lheueh nyan ureuëng chik gobnyan leubeh treb lam glé. Dari awai neukeubah lé wali, neumeudang dalam glé sampoe gobnyan thon 90 syahid dicot pupok. Adalah darah syuhada banmandum ka na keunoe. Hidup Partai Aceh! Maka jih ureuëng chik lôn, meunyoe gata peurdamaian nyoe hana lé yum bansa Aceh singoh, peue nyang ka lheueh teurasa 30 thon nyang ka u likot. Tiba keunoe dipusok bak ureuëng Aceh, iyue poh bansa Aceh. Uroe nyoe neungieng di droeneuh, pakiban pudeh, bansa Aceh mantong neuduek bak rumoh tireh, bansa Aceh mantong neuduek bak sagoe lampôh gob. Sampoe uroe nyoe mantong teujadi peukara nyan. Sabab uroe nyoe tanyoe taék di panggong nyoe kon peukara misi dan misi. Misi dan misi nyan asai na péng meunan kapu jeuet tapeugét. Tapi peukara uroe nyoe peukara peujuangan bansa Aceh nyang peureulée teusoe ilée. Nyoe ilée nyang peureulée tanggong jaweueb geutanyoe. Meunan cit ureuëng chik agam dan ureuëng chik inong. Kareuna pakon tapeugah lagée nyan? 10 thon geutanyoe peujuangan geutanyoe ka reugoe. Baik tapeuék gubunur, baik tapeuék bupati. Aceh nyoe kon ata lôn, kon ata Mualem, kon ata Cut Abang, kon teuka ata Haji Khalili. Seupôt Partai Aceh nyoe ata bansa Aceh. Keuchik, dipeugah harapan droeneuh keuchik mandum. Nyoe ukeue meunyoe lôn teupiléh, lôn peuék gaji lom droeneuh keuchik. Uroe nyoe bak partai PA, baik provinsi uroe nyoe palée bak partai PA. Buet peuék gaji keuchik harôh ikot palée lé dewan. Meunyoe hana ikot palée, tanyoe han jeuet. Nyoe beuneuteupeu lé droeneuh. Kon jeuet jak patéh lagée jipeugah. Boh ka neueu 5 thon ka tiduek. Peue na jak bi keu droeneuh beureugon. Tim-tim sèh nyang peubuet keu jih peue nyang ka ibi. Uroe nyoe ka peureulée ék lom. Barô jak sapat ureuëng jok lé péng bacut, jok ija nyoe, jok ija jih. Kareuna na tujuan 5 thon trok ukeue. Lé nyan jih han jih duek lé kuet peue-peue nyang na. Hak aneuëk yatim masa jih tapeuék lam partai PA. Hak-hak aneuëk yatim hana ibi bayeue utang 25 miliar nyang hotel di Cagapu. Masa nyan inyuek sita lé bank. Maka jih hak-hak aneuëk yatim dikut jak bayeue utang di jih. Nyan 2 miliar lôn kirém meulalu jih untuk keu wali nanggroe keudeh untuk bloe beudé. Teunyata péng nyan watée lôn pareksa dicok di jih dipuséng-puséng untuk ipeukaya droe sideh. Sampoe uroe nyoe hana habéh glah lom. Peue biek lagée nyan. Jadi maka jih uroe nyoe bék neupike di droeneuh pakon hana tapeuék lé. Memang ureuëng ilanya bansa Aceh dan ilanya peujuangan. Ijih dipike keupeuntengan droe dan peuglah utang. Nyang uroe nyoe nyang lampu bak jalan. Nyan 2 miliar leubeh nyang ka meulunggak hana ibayeue. Lé ureuëng dari luwa nanggroe tajak cok, tapuwoe keunoe. Watée tacok ureuëng luwa nanggroe tapuwoe keunoe, mandum-mandum tanyoe meuramah. Dokto pih meuramah. Rot bupati pih meuramah. Nyan uroe nyoe neungieng mangkarya saman ka saboh macam. Tapi neuboh ju islah dalam laôt. Laôt Teungku ubé raya. Ubé na broh dimé di krueng itiek lam laôt. Tapi laôt nyan hai teurimong broh mandum diseuet keunoe u binéh. Meunan cit dalam peujuangan uroe nyoe pakon ureuëng nyan ka meupaleng langkah. Mungken Allah ka neupeugah lagée nyan. Nyang hana göt, nyang pike keupeuntengan pruet droe, ngon geuthée ju binéh bacut-bacut. Untuk Banda Aceh nyoe limong-limong, nyoe harapan geutanyoe Bireuen harôh tapeumeunang. Kareuna pakon? Nyak seuleusoe peukara masalah, masalah peurdamaian geutanyoe. Itanyoe harapan geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe. Harapan geutanyoe kon beuharapan bak 5 thon. Harapan geutanyoe sampai beuteumé rasa dan aneuk cucoe geutanyoe singoh. Meunyoe nyoe gadôh cucoe geutanyoe, aneuk geutanyoe singoh meutem paneng udeb. Uroe nyoe duek tanyoe udeb, uroe nyoe lagée nyoe udeb teuh. Meunyoe aneuk geutanyoe singoh leubeh parah lom udeb. Atau menyenangkan kolega, atau menyenangkan keluarga, itu mungkin kata-kata yang sangat bahagia. Tapi begitu amanah nyoe taemban, jika Allah berkehendak, nyoe bukan hal mudah untuk kamoe emban. Tapi kamoe hanjeuet menolak. Mandum-mandum nyan adalah kuasa nyang ka geubri lé Allah. Karena pakon? Mandum kejadian dalam rueng donya nyoe han akan terjadi meunyoe Allah tidak akan berkehendak. Han akan terjadi. Bendera nyan han akan goyang meunyoe Allah hana geuizinkan. Ôn kayée han akan rhot meunyoe Allah hana geuizinkan. Meunan cit uroe nyoe kamoe berdua pakon berada di panggong nyoe, pakon droeneuh uroe nyoe neusaksikan untuk taciptakan saboh keumeunangan Partai Aceh, nyan mandum-mandum adalah takdir Allah. Lé partai, uroe nyoe lôn tuan meujanji keu gata teungku-teungku. Mungken meunoe, i Bireuen nyoe ka jeuet keu fenomena. Fenomena barô. Pakon lôn tuan peugah meunan? Peureulée lôn peutrang, seulama 10 thon politik seuteulah damai, Partai Aceh lagée-lagée tangieng hanya teumpat singgahan. Oh tangieng uroe nyoe mulai dari seuteulah damai. Hanya politik selain daripada politik Partai Aceh. Hana. Nyoe sumpah nyang lôn peugah. Bék sang-sang eunteuk wayang-wayang, karena pakon? Untuk tajaweueb masalah 10 thon nyang ka u likot. Pada saat watée pruet ka rayeuk, meninggalkan Partai Aceh, kejadian jih lagèe deurita uroe nyoe. Dan insya Allah bèk rhot lôn lam kawan nyan. Itu yang pertama. Karena bahkan cukup that sedih. Sedih that watèe takalon. Apalagi ureueng-ureueng nyang awai, walau ureueng droeneuh mungken hana neuék u glé, tapi sungguh that le bantuan nyang droeneuh bi. Lôn adalah salah sidroe ureueng penerima bantuan di Kabupaten Bireuen. Lôn mantan keuangan wilayah, jadi lôn tusoe soe nyang bantu perjuangan pada saat nyan. Teutapi beuneuteupeue lé droeneuh, seulama 10 thon, sang-sang keubeue nyan hana yum lé, nyang na yum adalah mie nyang cok-cok bak binéh pha teuh. Nyan beuneuakini. Sungguhnya adalah reformasi yang harus kita lakukan. Pakon meunan? Mungken droeneuh baroekon hanya ureueng nyang duek keu sekjen, ureueng sikula hanya 'et binéh inan sagai, tapi insya Allah uroe nyoe punya kemampuan untuk geuminek Bireuen nyang leubeh baik di Partai Aceh nyoe. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, masa lalu nyan peureulèe kan taingat-ingat, tapi sebagai gambaran untuk menatap masa depan yang lebih gemilang. Bang Darwis mungkin pada saat nyan dua goe sibuk. Sibuk pertama bak peulangkée calon, sibuk kedua bang bak mita ijazah. Lakèe meu'ah, Teungku Khalidi mita ijazah bang. Jangan peugah lagèe na aju, apa adanya. Sehingga masyarakat tahu. Lôn tuan memang hana hayeue-hayeue that, tapi ka geucintai lé Allah. Insya Allah lôn tuan na sikula umi. Jadi uroe nyoe Partai Aceh dipimpin oleh ureueng geucalon ureueng nyang na sikula. Karena salah saboh syarat beuna sikula. Kemudian lôn ingin lôn sampaikan lom kepada droeneuh bahwa pada saat awal mula perjuangan, lôn di Bireuen nyoe cukup that paham seluk-beluk, baik di masyarakat, karena pakon terlibat langsung dalam masyarakat dan juga terlibat cit di pemerintahan. Karena watèe nyan lôn tuan mantong berstatus pegawai negeri di Kabupaten Bireuen. Tapi kita tinggalkan nyan, tanyoe jak lam glé, sehingga lôn ibarat aneuk gadôh. Mungkin Allah melihat pada saat nyan tidak sesuai dengan hati nurani, akhirnya lôn hana lôn peukaru, hana lôn peugah sapeue, lôn melakukan usaha pribadi keudroe. Tapi insya Allah uroe nyoe tanggung jaweueb nyan nyang ka geujok bersama dengan Pak Yusri, insya Allah lôn akan berusaha untuk menunaikannya. Uroe nyoe hana kesempatan panyang mungken lôn cerita tentang visi misi. Cuman nyang lôn teupeue di Bireuen nyoe, nyang paleng penting hanya lhèe boh hal nyang paleng penting. Ureueng beumudah bak geujak u laôt, blang nyang na leubeh kureueng 4800 hektar beuna ié, jalan lam glé. Peureté ureueng nyoe nyang ék rajat pupok, keudeh geutreun keudeh u Punan Alue Limeng, dari Alue Limeng beujeuet tatreun keudeh u Teupin Mané, beujeuet tatreun sampai trok keudeh u Peunsangan Selatan. Meunyoe nyoe teujadi, insya Allah, lhèe boh hal teujadi, maka akan teujadi hal nyang keupeuet. Ureueng meukat akan seunang karena barang akan lagot. Jadi ekonomi mikro uroe nyoe nyang paleng penting. Kon tajak peugah nyoe ngah lôn peugah. Kon tajak meukat nyang hana peureulèe untuk keubutuhan Bireuen, tapi ekonomi mikro ureueng Bireuen bagaimana untuk kita tingkatkan. Nyoe nyang paleng penting nyoe. Uroe nyoe jeuet tapeugah, Bireuen uroe nyoe contoh lôn peugah. Penghasil kripek nyang paleng hebat mungken pada saat melintas ureueng Bireuen, geucroh ureueng Bireuen. Tapi na kheueh geutanyoe Bireuen berpikir bahwa pat ureueng croh kripek nyan geucok pisang. Kemudian ureueng meukat labang lagot. Uang berputar dan beredar di seputaran Bireuen. Nyoe kan, tajok bak ureueng nyang paleng raya. Mulai dari musém grek tulak cok anoe ata droe geuh, mulai kheun bloe labang ipak Medan geupuwoe sehingga dunia usaha di Bireuen kiamat. Pakon na inoe? Nyan uroe nyoe tabahas. Setiap warga negara berdasarkan undang-undang berhak mencalonkan diri untuk menjadi kepala daerah. Artinya apa? Berhak dipilih dan berhak memilih. Nyan undang-undang yang mengatakan. Uroe nyoe di Bireuen na nam boh kandidat. Di Banda Aceh na nam boh kandidat. Semua kandidat punya kepentingan. Semua kandidat punya keyakinan untuk menang. Semua kandidat ingin mempengaruhi pemilih untuk memilih dirinya. dari Indonesia yang masih menganut nanggroe demokrasi. Uroe nyoe nanggroe demokrasi mantong dianut. Dalam nanggroe demokrasi na syarat-syarat droe. Sehingga uroe nyoe bék na saboh sistem yang merusak demokrasi dengan cara membodohi rakyat. Dah lôn peugah uroe nyoe, nanggroe demokrasi punya trias politika. Meunyoe tapeugah trias politika, na eksekutif, na yudikatif, na legislatif. Artinya, lhée boh syarat nyoe kheueh akan berjalan roda pemerintahan. Demokrasi nyang cacat secara demokrasi. Tapi pakon uroe nyoe di Indonesia atau di Aceh, ata nyan ibi. Sigohlom tamuprang, sigohlom damé, seluruh Indonesia menuntut secara perseorangan, tapi tidak pernah berhasil. Watée saat geutanyoe treun i glé, kemudian terjadi damai, pada saat damai nyan thon 2006 geutanyoe peureulée peumimpin, untuk terwakilinya kelompok GAM, maka diberikan sekali untuk hak perseorangan. Kali, sigoe, hana leubeh. Tapi uroe nyoe pakon lahé lom. Nyang baroesa di Jakarta paksa-paksa beuna. Hai di. Tapi Mahkamah Konstitusi mencabut kembali independen yang secara demokrasi cacat, uroe nyoe kembali jeuet ikot dan yang merupakan kepentingan Jakarta untuk mengalahkan Partai Aceh. Nyan syarat nyang saboh jalan. Nyang saboh jalan teuk. Di Aceh nyoe na kepentingan lom. Kepentingan Jakarta. Jakarta ingin kembali mengobok-obok geutanyoe Aceh. Ingin kembali menganulir atau peugadôh MoU yang terjadi di Helsinki. Nyan peugadôh. Kembali perjanjian damai yang pernah geutanyoe teken antara GAM dan RI di Finlandia. Dalam item-item nyan mungkin droeneuh neuteupeue, na cit nyang gohlom neuteupeue. Peue-peue mantong nyang terkandung dalam MoU nyan. Bang Darwis bunoe ka lheueh geusampaikan sepintas tentang lambang negara, tentang bendera, tentang himne, tentang bagi hasil, kemudian hak atas tanah, hak atas laut, hak jeuet po luwa nanggroe, kemudian jeuet ikot olahraga internasional, dan na padum-padum boh item teuk. Tapi uroe nyoe ata nyan gohlom terwujud. Cuman dengan cara yang berbeda-beda. Ureuëng nyan uroe nyoe setelah damai, hana lé geutanyoe jak muprang deungon budé. Hana lé uroe nyoe tajak peususah droe jak ék lam glé. Karena pakon? Undang-undang atau aturan hukum dalam perjanjian damai nyan, geutanyoe na alat untuk tamuprang deungon Jakarta, yaitu partai lokal, yaitu Partai Aceh. Nyoe adalah senjata untuk muprang. Nyoe senjata ureuëng Aceh uroe nyoe. Nyang laén neusimak-simak keudroeneuh, ho iba keupeuntengan nyan, pat lahé partai nyan, soe peumimpin jih, pat awak cok keuputusan. Ka geudukung Partai Aceh untuk menang di pilkada. Dan fakta iban gama. Enam nyan adalah semua kandidat calon bupati. Hana cerita lôn trok bak glé nyoe, trok bak laôt jih, lôn meuseureuban lôn, kon nyan cerita. Nam droe nyan adalah kandidat calon bupati Bireuen. Tinggai lé ureuëng droeneuh neuteuntukan bak tanggai 15 soe nyang kira-kira dari nam droe nyan nyang meuhajat, nyang punya kepentingan untuk kepentingan Aceh. Nyan pilihan na bak droeneuh. Lôn sampaikan bak droeneuh. Lôn tuan geupeuék rot Partai Aceh. Uroe nyoe droeneuh mungken neupahami peue Partai Aceh nyoe. Nyan pahami lôn tuan pike. Kon partai lahé karena jai péng. Kon karena lahé karena kekuasaan, kon. Nyoe partai lahé nyoe, partai nyoe lahé karena na perjanjian damai. Soe nyang beudamai? GAM dengan RI. Artinya, uroe nyoe senang tidak senang, nyoe keuh alat perjuangan ureuëng Aceh. Nyoe alat perjuangan ureuëng Aceh. Yang merasa memiliki kepentingan untuk Aceh. Nyoe nyang uroe nyoe nyang sah untuk perjuangan geutanyoe. Pakon lôn peugah lam sah? Darah ureuëng nyan meusapat lam bendera Partai Aceh nyoe. Nyoe keuh geupakan Partai Aceh Keuramat. Jadi nyoe uroe nyoe awak lôn. Kan ramé nyoe. Hinoe na peujuangan Teungku Abdullah Syafi'i. Hinoe na peujuangan Teungku Ishak Daud. Hinoe na peujuangan Teungku Abdullah Saleh. Hinoe na peujuangan Teungku Bari. Hinoe na peujuangan HDP. Jadi hinoe keuh darah ureuëng nyan uroe nyoe. Jadi harapan lôn, pangkai nyang ureuëng nyan ka lheueh geupeuteubiet dan pangkai geutanyoe nyang ka lheueh tapeuteubiet, ka lheueh tabi saboh gambu. Sineuk ada baterai radio. Droeneuh mi neusöm teuntra dalam uteuen, neutôb ié beukeuleupak, neupeuék lam kaso, neuteubiet droeneuh u luwa, dan bermacam cara pada saat neubantu. Uroe nyoe bantuan nyan keumbali untuk droeneuh bri keupada Partai Aceh nyoe. Nyoe alat geutanyoe, Umi. Bék sagai-sagai neupeutuwoe, kareuna igob uroe nyang harôh tanyoe lakukan. Uroe nyoe bék neupeugah, bék neupike keu ureuëng laén, tapi neupike keu naseb bansa droe teuh, keu naseb nanggroe Aceh nyoe, keu naseb agama droe teuh. Nyan ulôn tuan, hana sé bak Ban Darwis. Alat peujuangan nyoe jeuet tajok keu aneuëk droeneuh, jeuet tajok keu cucoe droeneuh, nyang aneuëk droeneuh nyoe kheueh nyang akan meumimpin Aceh keu depan. Tapi meunyoe jalô nyoe tatôb, jalô nyoe tapeunom, Aceh. Jadi uroe nyoe neubah peta pribadi, neubah peta pribadi, neukeumbali keupada kita bahwa peujuangan Aceh Matang Panjang akan tawariskan keu aneuëk cucoe geutanyoe. Nyoe kheueh harapan lôn keupada droeneuh. Bék sagai-sagai neukhianati peujuangan, bék sagai-sagai neukhianati. Nyoe kheueh harapan lôn mi pada saat droeneuh eunteuk neuwoe, neusampaikan bahwa darah ureuëng Aceh, nyawöng ureuëng Aceh, ié mata janda, deurita aneuëk yatim, deurita fakir miskin nyang droeneuh lagée bak binéh glé, nyang pernah neutheun tapak, nyang pernah keunong sipatu bak kaban pun, nyoe adalah kumpulan berikan alat peujuangan keupada geutanyoe, yaitu Partai Aceh. Jadi harapan lôn nyoe kheueh nyang jeuet lôn sampaikan jeuem pih lagée teukeuleupoh limong. Seumoga geutanyoe bék weueh até dan bék teugoda deungon kecohan Jakarta nyan. Awaknyan saboh cara sagai, hana cara laén.